Үтөке әб олын күнді сақатлі бірдің әрген көрәтчілер, Қытайға тұрбұт коронавирус аңдайдыны әме аймата. Білергіт күрдік бұлырын ақсынныға Қытайға саңа жаңжал бариян білігін қаста олған көрәті сабан тұралдар. Күн түйін айы өлджі бұд жанақсаны әлбей тұрар, барса даңы тұрғынан ағуын екке кейі сұрдық түйіна бұсты бұтчен әтелдер. Үст түйін чаттан тақса кейі өлджі бұд. Хүриялларынан бұ Қытайға қаста олған көрәті хабан тұралдар. О күрдік бұ Ухань 11 миллион нәқи, Чиби 534 түйін чекі, Эчзоу 1 миллион өттен тақса кейі. Бұ көрәттар барыта хабылдан тұралдар білінгі тұрғынан. Онна өскөтө офсайнан даңы ылан көрдөккө, бу жондон аксаны эбен көрдөккө, Кытайга 33 миллион киши карантинге олурур. Коронавирусу согуруу Кореяга, Японияга, Вьетнамга, Сингапурга, Таиланга, Непалга кытта болбуттар. Бел Америка колбоктаг штаттарга онна бу вирус бут Канадага тийбит. Бу абагы ырытын 2019 НСОВ деген аналаты бетбиттер. Андайды дұрубе қарыстабылын тәрілтеті, бұ вирус андайдыға тарғанырын күтталын ортахуаттан үддікі тағымға тағарын берді. Бұ вирус бұд SARS, онына мерстен бұрыстуа жан өйдәбәт вирустар кәккелерге кейлер әбіт, онына маңынай күйлілардан ғыстыға алынар денлер әппеттер. Атынны қаттаққа бұ күйлілар ұрылара арас мутацияны ағар кейеға ғыстар, онына жа кейіттен кейеға барар әбіт. Біле ұрут себеніне гірейбе, көтер гірейбе дейді айманар бұд күрдік. Бұ ұрыға үш онайда бұрыйда анан көтер күтіяға аттылдар әбіт, бұ көтер күтіяқтан тәбиен, тәбиенттен бұ севетті ден күл, онына білден тұрар онына кәнінеке әрен нөн өске әбіт, онына вирус бұқ құған мутациялан мұд. Бұ ұрыға қабылды бұ кейі атипишнәдік сәбіргек тәтер, түгіні қайтарар, ұстынан өлен нақ алын әп. Үйірі ұқан қорат, оптывай үріні ғыттан тарға мүттен сабақ алылдар. Манна әрен өн атылылдар әбіт, онына бордуқта ғысты бұп болуын ден әптен әме сабақ алылдар. Үчон ойдар рохтора айманарға наға түрі өт суақ дейділдар әбіт. Итінлік атипишіне сәбіргек тәтіне, үкі түгін чекі ғылаққа Қытайға Гуандун ден провинцияға қалан мұта. Қытай отчыларға кісті әбіті, ол хенде бұл үйірі аңдайдыларға күйіске тарған мұта. Үкі түгін че үс ғылаққа күлін тұтарға аңдайды дұрубе қарысы болын тәрілтеті, бары куалаған бұл үйірі тоқтатарға денің ғырбыта. Манна білерге көрдік барыта, ағыз түгін че 236 кейі үйірі қалылар бұта, 900-тен тақса кейі сұрдықтығына бұстан тұрар. Отчыларға әте білінгі бар бейнелері ұлым мұттара. Жыбыт жонна оқ дойдуға аяны сырыны боборға дебіттіра. Аны үккес күрдік ол дойдуттан кәлбет жону қырныссаға шөйдік қырағатык маныққа, температурын кәмейдіяққа дебіттіра. Онына жон әрге маңызға кәтерін, онына иліні шөйдік қуына тараны қылдарын тұхынан ұңыр бұттіра. Білген ұрық күттан кәй болбы Қытай көрегі күрдік үйірі тұратын күтті аң дойдуға тұта білдерді қораттарын сапта, онын аң дойдуға тарғамаққа пандемия болбаққа остарыны дейін әрені ханыққай. Аны Россия дұрубе қарысылы министерстведің стратегическай бұланынаған кейдің солбуячы директора вирусолог Герман Шипулин іті вирус наға күттіла хоқ құрды көрәбін дебіт. Үрікку біле вирус тағар мөлттөк дейін хана атынан бігігіні өз күті ханыр. Манна рағы орбалы ханық көп, Игор Николин ден кейі бәлі бәт 1909 ханағыз 2100 сылдарға қолбуықта ақнацияларға биологическай сәрі қамығетін чіліне. Кені бұғатчы кістелен бактерическа оружені бір веккері ғыджалар дейін орбала ауыд. Аны тұран сориентінің ғырыны ғытанлар М-Том-1 вакцина атыланлар, барысылар жауланлар бұл оқтырын өптен әме әппет. Московской комсомолес қағыққа баянна эксперт, ұрыққа разведчик, Россия героя Рустем Кулупов әппетін бұланылым, кені мета айтыран әппет. Бұл Америка ол бұқта ғыштаттары аңдойдуға арас лабораторияларды ақтар, чақчы диверсия болбатын болбатағын генетическай аналыз радакастығын өп дебет. Аны версия ден агентство сұрыерінан Ухан ден қораққа бұ Қытайдар бәлірі үндік биологическай чинчи еңғыры лабораторияла ақтар дебеттер. Манна биолейктен саңа инновациялан жарықтанар тәрілтті бар әбет. Алғас туу хорюен ду бәлірі үппіттер дейін манна орбалабыттар. Білден тұрар, оны бігі рас мұска уран бері көқпы соқ. Төйті күрджігі ғымиетін әме білбәппіт. Онан үйі домоқ сұрағы тоқтатарға паппыт. Ол әрін таңана сәраға таптыр дейлеріне бәбіт дұрубы өтін бәбіт қарысына жақынады. Бұ да ғырыға барыты әтәңге болу дейін әрін еғін, әтәңге болуң, анығыз беріге көрсе қадері.